Оҕону хайдах мотивациялыахха сөбүй? Олобур билиҥҥи оҕолору мин көрөбүн эми бэйэм эмиэ били подросток оҕолор оҕолор булам дьэ иннигинэн күнү быһа түрүппүөн, күнү быһа компьютер хайдах гынан бу оҕолору хамсатарга мотивациялыыбытый? Та бэйэн пример буолуоххун наада буолуо дьаһаныыбын холобура да бэйэн мотивируйдааҥҥын бэйэн маннык бутубуста ол үчүгэй буолла диэн тэҥҥэ кинини кытта сылдьыһаҥҥын холобура дии то начните например ол обязательно высокий большой спорт диэбэххэ тон плаваниеттан да киэн бииргэ сыртаххытына хайдаҕайда харбааһынтан хаалаан подростоктарга тем более туох баар былчына барыта үлэлиир да төрдөн мүнүүтэ киниэхэ олох ровно буолар холобура дии хүрбэ биэстии да метр харбаатахтарына бу уже быччына үлэтэ тохтур буолар. Оччотугар бу эһиэхэ олоххор доруобуйаҕар наада диэн бастакыннан улахан наада эбит да кырдьык профессиональный спортка барар оҕо диэн арааһа арыйатын хаҕыс буолуо. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, асчыттар биэри эфирбитин саҕалыыбыт. Бүтүн Россия үрдүнэн орто үөрэхтээһин тэриллэн үлэлээбитэ быйыл 85 сылын бэлиэтиир. Бур чэрчитинэн бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж физкультураҕа салаатын сэбиэдиссэйэ Лариса Васильевна Сокольникова. Лариса Васильевна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Лариса Васильевна Уус Алдан улууһун Бороҕонуттан төрүттээх, идэтинэн физкультура учуутала. Кыра сааһыттан сүүрүүнэн утумнаахтык дьарыктанан үгүс ситиһиилэрдээх. Ол да быһыытынан спорт эйгэтин олоҕун аргыһа оҥостон, сүүрбэттэн тахса сыл оскуолаҕа учууталлаабыта. Билигин Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж физкультураҕа салаатын сэбиэдиссэйэ. Лариса Васильевна икки оҕо тапталлаах ийэтэ, ону таһынан хас биирдии устудьуона ситиһиилээх буоларын туһугар бэйэтин оҕолорун кэриэтэ тутан тэҥҥэ сүүрэр-көтөр кыһамньылаах учуутал. Дьэ, оттон биһиги барытын сыыйа кэпсэтэн иһиэхпит. Ол иннинэ көрөөччүлэрбитигэр дьэ тугу астыырбытын бастаан кэпсиэххэ. Тын бастатан тураммыт компот астыахпыт, яблокалаах моркоп, компот оҥорохпут. Онтон чэпчэкитик түргэнник буһарыллар ужин чемпиона диэххэ гречкалаах, кууруссаны кытта оҕуруот астардаах духовкаҕа запекайдыахпыт ньычас уонна медиалаах салат оҥорохпут. Наһаа үчүгэй, дьэ барытын билигин мин бу оҥорсорго, көмөлөһөргө бэлэм турабын. Биһиги эрдэттэн компопутутун уурдубут арбыта. Бу манна буоллаҕына кырбааммыт, кыра гына кырбааммыт тэҥҥэ кутабытчы. Тэҥҥэ кутабыт. Моркову уонна яблоканы тэҥҥэ кутабыт, сахардыыбыт, онтон оргуйарын отчо мүнтэ чоргуйар. Олоргуйбутун кэннэ лимонный туох кутахпыт. Лимон уутун кутахпыт. Лимон уутун кутабыт уонна блендердан кэбиһэбит. Уонна блендердан кэбиһэбит. Се, эп ол иннигэр дьэ мин учаманы кырбутурум, эн буоллаҕына да? Чемпиоммут аһылыгын билимниэххэ. Чемпион ужина диэххэ. Онтон онно бу гречка наада, обязательно дии гречка наһаа баай витаминнэрдээх. Ону ыламмыт чета бу суйдубут, 200 грамм курдук, ону ыламмыт бу протеин иһиппитигэр кутабыт. Ону уулаан бараммыт үрдүгэр оттон ти курсабытын кутан бараммыт, оҕуруот астарынан тэҥҥэ буккуйаммыт, сырдаан бараммыт духовкаҕа ууран кэбиһиэхпит. Төһөр буһарый? Онтон төрдүнчэги мүнүүтэ курдук буолар. Бэт түргэнник, буккуйагын хадьыбаппыт, барта турар. Мана то биһиги блендердир буллахпытына бу морковпутун уонна дьаабылыкабытын кыра гына кырбыйбыт. Кыра гына түргэнник буһарын курдук. Манна кыратык уу кутохпутун наада гречкабыт үрдүгэр. Анныки. Оны тын харах холоһуннан болу да? Аха, харах холунан курабыт. Бу физкультурнай салааны халааҕа хэбиэдиссэй буоларын быһытынан бэйэҥ спорт киһитэ буоллаан дии онон аскын үөргүн режимҥин арааһа тутуһар көрүнэр киһи буолуохтаах оннук курдук диэххэ биһиэттэн бары күннээҕи үлэлии сылдьар дьон быһыытынан тэһин биир худургу боростуой соҕус аһынан тохтуубут астыһатыыбыт түргэнник да бары үлэбититтэн кэлэммит киэһэ түргэн соҕустук минньигэстик минньигэнтээх аһы аһыыр гына диэн тон уонна өр баҕайы турбат аха өр баҕайы турбат ону маннык маннык ону маны тохтуурга ген наһаа тугум тиийбэт терпение түргэн соҕус астар ген хөбүлүүбүн астырбын урдун да ылын да сиэтин да турдун диэбит курдук астар буолаллар бу спорт эйгэтигэр хайдах кэлбиккиний оттон спорт эйгэтигэр диэтэххэ. Кыра эрдэхпиттэн ото оскуолаҕа үөрэнэр эрдэхпинэ Мүрү оскуолатын бүтэр өтө Мүрү оскуолатын бүтэрбитим бэйэм Уус Алдантан төрүттээхпин Бороҕонтон. Ону ол Мүрү оскуолатыгар үөрэнэ сыттахпына оттон физкультура уруогарыттан учууталбыт замети гыннаҕа дии. Ол онтон ылататтан спортка сыстыгастаахпын. Аха, районнайга сүүрүнэн дьарыктаммытым. Аха, сүүрүнэн дьарыктаммытым. Райоҥҥа күрэхтэ районна күрэхтэһиилэргэ кыттар этим. Онтон республикаҕа буолбута. Оннук диэн итиэххэ сөп. Оннуттан кыра ол сүүрүү урата өссө Кэнчээри ансамблга үҥкүүлүүр этим. Первый класстан 11 класска сылдьыбытым. Үҥкүү Кэнчээри тугугар үҥкүүтүгэр. То оскуолабын бүтэрэн 11 класса бүтэрэн бараммыт, оттон ол тоҕуон сыллаахха оскуоланы бүтэрэн бараммын Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка туттарсаммыт, конкурс бөҕөнө ааһаммыт киирбиппит. Аха, онно то үс сыл үөрэнэммит, то учутал идэтин ыллахпыт дии. Аха, онтон бүтэрэн бараммын аан бастакы тугунан распределениенан куораттааҕы Дьокуускайдааҕы тохсус школаҕа распределяйся гыммытым, үлэлээбитим. Үлэлии сылдьаммын оттон тохсус школа кэнниттэн иккис оскуолаҕа учууталлыы көспүтүм, переводтанаммын, онон оттон хүрбэттэн тахха сыл учууталлаабытым. Физкультура учууталынан диэххэ наада да. Аха. Дьэ, ол кэнниттэн оччо таҕыстык. А то ол кэнниттэн аха Чурапчытааҕы институтка көһөн барбытым преподавателинэн. Үс сыл үлэлээбитим, ответ секретарынан үлэлээбитим, приемная комиссияҕа преподавателлаабытым. Аха, ол кэнниттэн оттон Дьокуускайга төптөрү көһөн кэлэммин Министерство спорта тугунан подведомственнай тэрилтэтигэр управление детского юношеского спорта диэн үлэлээбитим. Эмиэ үс сыл курдук үлэлээн бараммын бэйэм төрөп отон мигин киһи оҥорбут да учуутал оҥорбут идэбин бэлэхтээбит бэйэм же училище бар билигин колледж дэнэрди онно преподавателинэн төннөн кэлбитим. Онтон чето билигин уже туох ол тон хэбэтси буоларым диэн биир сыл преподавателлаан баран эһиилги сылыгар тон заведующайынан анаабыттара. Онтон бу үлэлии сылдьабын. Төһө элбэх студент баарый бу эһиги салаатыгар? Тон биһиэхэ билигин отделениебытыгар сэттэ группалаахпыт. Ол ата 200 оҕо үөрэнэр. Туох отон быйылгаттан ылата холобура урут тугунан учутал физкультура учуталын бэлэмниир буоллахпытына биһи 2023 сылтан саҥа актуальный ФГОС киирэн билигин педагог по физической культуре диэн бэлэмниир буоллубут идэбитинэн. Онно былырыҥҥаттан арый заказ түһэн туох учитель ОБЖ диэн специальность арыллынна. Ону быйыл первый курска оннук эмиэ 25 33 оҕонуна бордааммыт үлэбитин саҕалаатыбыт. Быйыл саҥа киирдэ. Ото дьэ оҕолор колледжы бүтэрэн бараннар үлэннэн хааччыллылары хайдаҕай үлэ булаллар да? Оттон чэ биһиэнэ ол физкультурнай буолан үксэ биһиэнэ статистиканы көрдөххүнэ бары оттон уолаттар буоланнар обязательно бэйэлэрин туохтарын толоро идэ туохтарын толоро российская армияҕа бараллар. Олтон кэнниттэн көрдөххө үксэ оҕолорбут оттон уолаттарбыт иһин учуталлыы бары үлэлии сылдьар буолаллар. Кэнникиди бастакы то конечно оннук буолар. Оннуттан орто үөрэх кэнниттэн то уонна үөрэхтэрин эмиэ халҕааччылар эмиэ бааллар. Уонна үксүлэр тренер буолаллар. Тренер буолаллар, инструктор буолаллар. Ага. Онно тол детсадка инструктор дошкольном учреждении диэн буолаллар, детсадка үлэлиир буолаллар. Тон ханна баҕар бардаххына даҕаны көрдөхпүтүнэ, биһи бэйэбит выпускниктарбыт наһаа элбэхтэр, оҕолорбут үлэлии дьаларын көрдөхпүтүн наһаа үөрэбит. Киирэннэр наар тыл ыалдьыттыыллар, биэтини үөрэммит сирдэрин ахталлар, билсэ көрсө тураллар. Хаҥа туохпутун ФГОСпутун дэр буоллахпытына, хэп актуальный ФГОСка саҥа профессиональный модуль диэн киирбитэ, хэп төрдүс профессиональный модуль ол ата бастакы курс кэнниттэн оҕолорбут билигин рабочий специальность ылаллар. Или эттэххинэ уруккутунан били ГПТУ диэн барбыт да ТД биир сыллаах үөрэх, ол оннук биир сыллаах үөрэх курдугунан кинилэр диплом ылаллар. Буолбутта. Ол иһин үөрэхтэрин бүтэрэллэригэр икки дипломнаах бүтэрэллэр. Биирэ ол педагог диэни, бастакыта буоллаҕына ол рабочий специальность. Аны рабочий специальностька оттон ол инструктор по пешему туризму диэни үөрэтэллэр. Буолуктарын хэп или эбэтэр фитнес-инструктор диэн. Оттоманна тохсус класс кэнниттэн киирэллэр ду? Тохсус класс кэнниттэн киирээччилэр былырыҥҥааҥҥы дылы быйыл оннук диэн хуох быйыл эһиги буолар ини диибит эрэнэбит эһилгигэ. А так атын специальностарга тохсус кэнниттэн бааллар. Колледжка киирбиттэр уопсай дьиэнэн хааччыллыылара хайдаҕый? Оттон заявление суруйбут оҕолору барыларын оттон туохта хатыыбыт, хааччыйа хатыыбыт. Уопсайбыт 360 миэстэлээх. Ону заявление суруйдахтарына, оттон по социальному статусу, то наадыйар оҕолорунан туохтаан обязательно миэстэнэн бары хааччыллаллар. Уонна дьэ быйыл эһиэхэ улахан өрөмүөн үлэтэ барда дии? Ага. Быйыл да, ол буоллаҕына былырыын федеральный проект профессионалитет диэн грант улахан үүйэн, быйыл ыҥырык улахан капитальный ремонт барда, былырыҥҥыттан да, март ыйтан буолан, быйыл вот это 1 сентябрьга наһаа үчүгэй хаҕа обновленный ол туохха киирэн зданияҕа киирэммит, после капитального ремонта үөрэ-көтөҕө сылдьабыт, оборудованиебыт уларыйда, үөрэнэр сирбит, кабинеттарбыт уларыйдылар. Ол грант өссө туга халкыыта эһиил туох ремонт общежитие буолуохтаах эмиэ онон быйыл эмиэ оттон улахан эмиэ ремонтҥа бараары бэлэмнэнэр булахпыт ди. Хатынаһа үчүгэйэбит. Оттон ити эһи здание от кыдьаҕас зданиялартан биирдэстэрэ буоллаҕа дии. Онон итинник үлэ бараран тоҕостоох диэн. Оннук э. Оту бу хоторутааҕыта туохпут 16 балаҕан ыйын 16 күнүгэр оттон колледжпыт 111 саалын туолбута. Онно эмиэ оттон төрөөбүт күннээбиппит, бэйэбит испитинэн. Онно ровно ол саҕана ровно ити ремонт кэнниттэн открытиебыт иһин буолбута дии. Аа, үчүгэй диэ. Дьэ, оттон бэйэҥ үлэҕинэн төһө астанаҕыный? Төһө үөрэ-көтө үлэҕэр бараҕын, төһө үөрэ-көтө студеннаргын кытта көрсөҕүн? Оттон то студеннар кытта үлэлиир, конечно, үчүгэй, интэриэһинэй дии. Күн аайы иһин биир оннук маннык атын атыттар уларыйыы бараллар. Оннуттан бэйэн үөрэммит хиргэр, бэйэн үлэлээбит опыткын студеннаргын кытта үллэстэрин эмиэ үчүгэй буоллаҕа дии. Холобура, эн күнүҥ хайдах аҕаланарый? Оттон бэйэбит сэбиэдиссэй да буолларбыт, иһин биир оттон пара эмиэ биэрэбит, биир үөрэх эмиэ тохтуубут буоллаҕа дии. Чаастаахпыт, аһаан ол чааспытыгар оттон аҕыстан да үөрэхпит саҕаланар. Аха, күннээҕи үлэбит түбүкпүт оттон ким биир күн аайы студеннары кытта алсаҕын, студеннар хим биир туора күн аайы вопростаах буолаллар. Ол таһынан оттон ол үөрэх үрдүнэн буолбакка воспитательнайбыт, күрэхтэһиилэрбит, онно күн аайы хим биир туохтук олоробут. То студеннар олохторун олоробут буолаа Оннук буолаа Эп онотон бэҕэт эмиэ олох Лариса Васильевнаны көрөн бараммын мин олохтаҕына эдэр олох оҕолору кытары тэбис-тэҥэ бэйэҥ эдэр оҕо курдук эбиккин диэн сыаналыыбын. Эп бу манна буоллаҕына биһиги тартын куттубут. Бу оҕуруот аһын куттубут. Чэ бу ничего ити уулаах буолара иһин биир ууллуоҕа дии. Ону үрдүгэр билин сыыр кутан бараммыт, ити тустаабыппыт, уонна духовкабытыгар уктан кэбиһиэхпит. Уган кэбиһиэхпит. Эп уонна то биһиги бу утахпытыгар витаминнээх утахпытыгар бу оргута уурдубут. Билигин тэбэрэ чугаһаата. Эп уонна эмиэ час аҥаар курдук оргуйбутун кэнниттэн хахардыбытчы билигин. Эпчэ биир стакан курдук сахар кутабыт. Онтон буспутун кэнниттэн амсайын көрөн бараммыт. Эмиэ эбэн биэрэхпит. Сеп оргера чугаһаата. Чэ бүтэһигэр. Аны маннык фольганан сабабыт, уонна духовкабытыгар уурар булахпыт. Төрдүнчэ мүнүүтэ ууран кэбиһэбит. Онтон сыыра ууллубутун кэннэ фольгабытын арыйан бараммыт, кыратык да сыырын эмиэ харардан биэрэхпит. Сөп. Дьэрэ, чөй байдык буһар диэн алҕаан тураммыт, төрдөн мүнүүтэҕэ уонна 200 градуска уган кэбистибит. Буһар. Оттон күндү көрөөччүлэрбит, биллэн турар, дьиэтигэр улахан бириэмэтэ бокуйуһуох дьоннор бэрт түргэнник астанар бүлүүдэлэр талаллар. Ол курдук бүгүн Лариса Васильевнаны кытары биһиги ужин чемпиона диэн аспытын астыыбыт. Билигин бэрт кылгас тохтобулга баран ылыаҕыҥ. Этиллибитин курдук оттон биһиги бу курсалаах гречкабытын буһара уурдубут духовкаҕа уонна компоппут буһа турар утахпыт. Дьэ ол кэмҥэ салаат оҥоробут. Салааппыт бэт түргэнник оҥоһуллар, ол иһин Лариса Васильевна бэйэтэ оҥоруоҕа дип манна туох нааданы дьэтиэххэ. Оттон бу салааппытыгар то белковай салат диэххэ сөп, түргэн эмиэ түргэнник боростуойдук оҥоһуллар. Бу варено замороженный мидии диэн атланар дии. Ол ону бэлэми ылан кипятогунан тугун мууһун эрэ ууларыахха наада, сымыыт буспут наада, оҕурсуу, лук, оннотон бу заправкатыгар сүөгэйдээх майонез оттон майдина майонез да буолуон сөп, сүөгэй да буолуон сөп, оннотон кыратык минигэргэтэн ити майонезтыыбын хороҕон хороҕон сүөгэй кутуохпут. Чана хаҕалыахха дии. Аха, оттон дьэ миэхэ буллаҕына бу Лариса Васильевна аҕал кэлэригэр таһааччыгай бу орто үөрэх тээһин хаҕаламмыта тэриллэн үлэлээбитэ аҕуһуон сылыгар аҕуһуон биэс сылыгар дии аҕуһуон биэс сылыгар анаан сүрдээх үчүгэй кинигэлэр тахсыбыттар эбит бу пет колледж туһунан бу икки кинигэ баар эбит бу биир буоллаҕына колледжка Эти физкультурнай салаа юбилейигэр анаан таххыбыта. Аты киһи ылынара өттүгэр буллаҕа дии. Аһааннеттон бары выпускниктар хайдах тэриллибитэ диэн туох историябыт бар физкультурное отделение туга. То маннык историяны көрөр буоллаххына ити хэтте он быйыл хэтте он икки хыла ди ол тухары мин бэһис эрэ заведующайыппын. Ага, ол бастакы заведующайбыт Синявина диэн, иккис заведующайбыт Масагутова Вера Петровна диэн наһаа элбэх выпускники таһаарбыт хаамай бары таптыыр заведующайбыт өр сылларга үлэлээбитэ хаамай. Ол кэнниттэн оттон педколледжа эмиэ училищены бүтэрбит выпускнига Федор Гаврильевич Сивцев заведующайдаан олорбута. Ол кэнниттэн Иван Васильевич Максимов эмиэ бэйэбит училище эмиэ выпускнига, то уонна мин бэһис буолар булам дии. Тинник оттон ти туохтары салҕаан, бэйэбит туохтарбытын халхааммыт итинник ити оҕолорбут. Ой, наһаа бу туох бар выпускниктар бары киирбиттэр дии. Туох бар выпускниктар, бу барыта физкультурное отделение выпускниктара, хаамай киэн туттар дьоннорбут бары киирбиттэрэ. Тонна уонна хас выпускник бүтэрбит выпускниктар инне кэннигэр барытын карточкалара, аттара хуоллара барыта бар. Хас сыллаахха бүтэрбиттэрэ. Наһаа үчүгэйди. Кинигини тэллэрди суруллубут суоруллубат, хаһан баҕарар остуолга ыһытан кини араас сыллар, үйэлэр кэрэһиттэрэ диэн этэллэр. Наһаа үчүгэй олох кыдьык бу туох халыҥ үчүгэй кинигэ тахсар. Билэр дьоҥҥут иин бааллара буолуо, көрбүт дьоннор бары үөрэллэр аҕай көрдөхтөрө. Ото бу буллаҕына кыайыы аҕуһуон сылынан диэн быйыл аха тахсыбыт эбит. Быйыл таҕыста хаҥа кинигэ ти колледж администрация воспитательный отделлар тугунан көмөлөрүнэн ти наһаа үчүгэй эмиэ үөрэммит аан дойду тугун сэриитин кыттыбыт выпускниктар учуталлар туһунан эмиэ үчүгэй кинигэ таҕыста. Дьэ олус элбэх үлэ барбыт эбит. Наһаа үчүгэй кинигэлэр тахсыбыттар эбит. Эҕэрдэ бу колледж үлэһиттэригэр Уркута училище. Училище. Училище хаҕаттан. Это бары ЯПО один диэн билэллэрэ буолуо. Онтон тоҕуон тоҕуон наркени аха иккитинчи холбоспуттара икки училищелар. Ол иһин билигин бары колледж диэн биир буолан тураллар. Аты биһиги бары Япондан билэр боллахпыт. Аха, бары Япондан үксэ билэллэр. Эһиги да училищены бүтэрдэххит? Биһи училище. Ону колледж диэн аны томе маннык истэргэ эмиэ арычча туох курдук этэ. Атын курдук. Онто иһин биир, конечно, эй, биһи училищебыт дииллэр бары эмиэ кэлбит выпускниктарбыт. Иһин биир училищенан өйдүүллэр буллаҕа дии. Дьэ, бу өр сылларга педагог быһыытынан дьи элбэх оҕону иитэн, үөрэтэн, эрчийэн, төһөлөөх оҕону күрэххэ кынаттаан ыыппытыҥ буолуо. Онтон дьэ бэйэн оҕолорун. Бэйэм икки оҕолоохпун, уоллаахпын уонна кыстаахпын. Ото иккиэн спортка, конечно, эмиэ хастыгастар. Уолум оттон туох баартан игровой көрүҥҥэ точуйдик оонньуур, только ол гынан баран кини тугу талан, ото кинини физико-математическай кылааһы бүтэрэн, кини билигин ото строительдыыр, спорт өттүгэр как любитель сылдьар. Онтон икки соҕум кыыһым, ол кыыспын булаттан кыра эрдэҕиттэн наһаа бэйэтэ оттон спортивная көстөр этэ. Үҥкүүһүт, спортивный, наһаа музыкальный. Ол иһин оттон биир ханнык эрэ күрэхтэһиигэ маннык первый США оҕолоро художественная гимнастикаҕа кэлэннэр наһаа үчүгэй концерт көрдөрбүттэрэ. Бу художественная гимнастика оны туохтарын, алиментарын көрдөрбүттэрэ. Ону көрөн баран наһаа ымсыырбытым. Кыспын онно биэрэрэ диэммин раза диттен онно тохтаабытым. Аха, онтон, конечно, душа диҥҥа аан бастакы онно Онно эрэ баар этэ ол туох дии отделение художественной гимнастики. Онно 5 сааһыттан онтон отбор бөҕөнү эмиэ ааһаммыт онно дьарыктаммыта. Онтон биһи оннук дьарыктана сырыттахпытына арай ити Виолетта Иванова бар дии ол тренера манна үлэлии көһөн кэлбитэ Москваттан. Аҕыйах оҕону бэйэтэ талан били ол секцияҕа сылдьар оҕолору көрөн талан ылбыт эбитсэ. Онно ол биһи ол быыстарыгар биэс эрэ оҕону кыыһылбыта. Онно ол кыһы быһыгар мен кыспын таллаҕа дии. Аха, но эппит үһү этого зайчика ко мне диэбит үһү, ото биһин ол ыстаҥаларын иин хөбүлүү. Аха, онтон кэргэним эмиэ оттон мастер спорта по национальным прыжкам, иһин чэ ол иһин биир ол гената иһин биир баар эбит. Аха, баар эбит. Вот, оннук гынан ото ол Злата Толубаева диэҥҥэ дьарыктана сылдьыбыппыт. Онтон сылдьан эрэн киһибит баран хаалбыта, баран хаалбыт кэмигэр ол оннук дьарыктана сылдьаммыт, ол Тулубаева ровно первый фестиваль Алины Кабаевой международный турнирга бара сылдьыбыппыт. Ол онно кыыһым алталаах эрэтэ биир сыл дьарыктаннаҕа дии. Онно бараммыт оттон Олимпийскайга наһаа үчүгэйдик Лужники буолбута. Наһаа улахан ол шоу Алины Кабаевой художественной гимнастика кыттаммыт. Кыралар номинацияларыгар там үһүс миэстэ буолан кэлбиппит. Онно ол биир сыл дьарыктанан баран. Биир сыл дьарыктанан баран, онно буолааты маннык кинер киэнэ танцевальная постановка с элементами художественной гимнастики диэн көрдөрүөхтээҕитин. Онно биһиги Якутяночка диэни то сүбэлэһэн баран Якутяночканы туруортарбыппыт. Онно онтон с элементами художественной гимнастики. Оннуттан эмиэ, конечно, күүс-көмө били республиканы хин биир представляйдыыбыт, хин бит туоҕар наада диэн буолла. Но тренербыт били хахалыгын тугу билбэт була ол иһин кими көдьөһөммүт. Это маны хореографпыт Надежда Балыева тэһэп, театр опер балета туга хореографа. Оны кини ол Екатерина Тайшинаны көдьөһөн постановка туруктарбыта. Онон наһаа постановка буолла. Үчү бадык циркаҕа туттаҥас тиктэрэммит, Сахабулт спонсордаан мехтаах эгин оҥороммут, оттон ол үһүс миэстэ ыллахпыт ки. Онну кыдьаммыт да ол Ирина Виннер наһаа сөбүлүү көрбүтэ ол кыргыттары. Онно даже аж гала-концерт последний чемпионат мира буолбута ровно Москваҕа по художественной гимнастике онно финалга ыҥырбыта. Оннук гынаммыт оттон художественная гимнастика иһигэр киирэн хааллыбыт. Оннук дьаммыт тренербут барбытыгар кыратык оттон Тетрис ансамбльга аны били туохтаах буолан гибкостаах иһин буолан Тетрис ансамбльга тохтаатыбыт. Үҥкүүгэ киирбиппит, онно эмиэ солисткалаатыбыт Тетрис ансамбльга. Онно сылдьан эмиэ бэйэтэ туохтаахтар, эмиэ музыкальный международный фестиваль танца игин баран кэлбиттэрэ, Болгарияҕа баранар эмиэ кыайан, хотон, иин бөҕөтө кэлбиттэрэ, онно эмиэ солисткалыр этэ буолла. Онтон оннук тахпытына аны ол киммит Татьяна Шишигина үлэтигэр таҕыста уонна этте хоох кыргыттар олох туох оҥоробун диэтэ. Короче, бачча дьарыктанан бараҥҥыт кандидат мастера спорта буолуохтааххыт диэтэ. Олох обязательно дьарыктанабыт, буолабыт диэн чат оннук гынаммыт по сборам айаннааммыт, атын сирдэргэ бараммыт, атын тренердэргэ дьарыктанаммыт, ол оннук гынаммыт кандидат мастера спорта буоллубут. Хуу, чэбиттибит тиһир тахпытына қайттах буолугут кандидат мастера спортынан тохтоор гынаҕытта аны мастер буолаҕыт диэн аны инньэ гынан мастерскай уровеньҥа тохтооммут күрэхтэһэммит инньэ гынаммыт мастер спорта России буоламмыт 16-тыгар туталарбыта. Оскуола бүтэрбэккэ сылдьан. Оттон оскуолатын оннук чөптэрдибит. Оннуттан, конечно, по стопам хембиета блин тренердыр. Оҕолору Кыра оҕолорго тренердир. Ол курдук Юлия Сокольникова аатын биһиги бу истэн аһардыыппыт. Кини мааматын кытары манна өйөн студентыгар кэлэн олорор Юлия. Сөп. Онтон дьэ холобура кыскын кытары эн элбэх бу ситиһиини мастерга дылы бараргартан элбэҕи көрүстэҕин дии. Оҕо хайдах ылынар эбитий кыайыыны уонна кыайтарыыны? Ото, конечно, ити художественная гимнастика диэн эмиэ улахан туох баар спорт барыта үлэттэн турар була дии. Наһаа киһи бэйэтин уурдаҕына, киһи бэйэтин тугун режима барыта уларыйан, холобура ол художественная гимнастика аһыырыгар тиийэ кытары бартын көрөҕүн дии. Утуйарын, хаска туохтурарын, чол дьарыктанар таҥаһын эппэххин даҕаны да, күрэхтэһэр таҥаһа чэтинник иин барыта биир киһи вложение уурдаҕына биирдэ результат кэлэр була дии. Онтон че эн итибээн кыс кэритаҕын, онтон же холобура элбэх студент, элбэх оскуола оҕолоро бучталыһы чэрин кэмҥээригин хайдах ылыналлары оҕолор төһө чугастык ылыналлары бу маннык кыайыны, кыайтарыны? Оҕолор дии. Оттон, конечно... Маннык оҕолор им бар буолааччылар дии, холор хотуохтаахпын диэн кэлэн баран хотторон кэбиһэн бараннар, быраҕан иин баран хаалларын түгэннэр бар буолааччы. Оттон кыайыы кыайыыны эмиэ тулуйа эмиэ үөрүйэххэ наада да, хотторуу диэн эмиэ баар буолуохтаах, кыайыы эмиэ диэн бар диэн иһин биир эрдэттэн үлэ ыытыллар буоллаҕа дии. Даже аҥаарда суолча күрэхтэспитин даҕаны бу туох биир результат диэн холобура установка бэрилэр буоллаҕа дии. Оҕону хайдах мотивациялыахха сөбүй? Холобура билиҥҥи оҕолору мин көрөбүн эми бэйэм эмиэ били подросток оҕолор оҕолор булаам дии иннигинэн күнү быһа түрүппүөн, күнү быһа компьютер хайдах гынан бу оҕолору хамсатарга мотивациялыыбытый? Билигин көрдөххө оҕолор наоборот телефонтан наһаа тэйэн эрэллэр дии. Ити футболга наһаа элбэх оҕо сылдьар буолбут, волейболга наһаа элбэх оҕо сылдьар буолбут. Тон чэ спортсмен буолар эмиэ ити туох буолуо. Для себя диэн өйдөтүөххэ наада буллаҕа дии холобура бу тык конечно вред куһаҕанын киһи барыта билэр булабыт бу өр олорор өр телефону хасыһар оҕо иһин бир вреда диэн биллэр но мотивацията диэххэ бэйэн пример буолуоххун наада буолуо дьаһаныыбын холобура да бэйэн мотивируйдааҥҥын бэйэн маннык бутубуста ол үчүгэй буолла диэн эмиэттэн туга диэххэ наада буолла дии тэҥҥэ кинини кытта сылдьыһаҥҥын холобура дии то начните например чол обязательно высокий большой спорт диэбэххэ тон плаваниеттан да киэн бииргэ сыртаххытына хайдаҕайда харбааһынтан хаалаан ол наһаа үчүгэй эмиэ плавание хаамай туох эмиэ билиҥҥи оҕоҕо холобура дии подростоктарга тем более туох баар булчина барыта үлэлиир да төрдөн мүнүүтэ киниэхэ олоҕурум нэһэп буолар холобура дии хүрбэ биэстии да метр харбаатахтарына бу уже быччына үлэтэ тохтур буолар Оччотугар бу эһиэхэ олоххор доруобуйаҕар наада диэн бастакыннан улахан наада кыдьык профессиональный спортка барар оҕо диэн арааһа арыйатын хаҕыс буолуо. Биһи масса хаҕыска барыахтаах буоллаҕа дии оҕо. Массовайга. Массовайга. Салатпытыгар дьэ барта кутулунна баһалах. Лук кутан эттим дии кыратык. Аха, лук кутабыт кыратык. Амтанын тупсаран кыратык луктубут. Кыратык лук кутабыт. Бу буллаҕына биһихон пуппут утахпыт оргуйбута. Лимоннукка наада, лимонный сок кутуохха наада. Аха, оны то уже блендерден булу да. Очоҕуна лимон баһан кутам. Аха. Вот аңарына маны ыган берекка да. Лимон тугун. Мантыкка наада паппын да. Аха. Ата или бу манна ыган түшкүн угун соғун да. Мантыкабытын кыртык тустубут. Чөнө ман маннык буккуйабыт. Чапаамай түргэн халаат буолар. Белковай диэбит курдук киэһэ оттон түргэн хоҕустук оҥордоххуна. Мидиэн баар эрэ буолларыттан. Онотон билигин били этэргэ дылы барда бар диэбит да киһи кырдык фантазиялын эрэ наада баала. Бу мидия эмиэ муора туга буолан киһи биһиэхэ саха сиригэр олорор дьоҥҥо эмиэ туһалаах диэхпин баҕарабын. Йод тиийбэттии биһиэхэ. Биһиэхэ компоппут бэлэм буолла, салааппыт бэрт түргэнник оҥоһулунна уонна чемпиоммут аһылыга эмиэ бэлэм буолла. Онон сайаппыт иннинэ тохтобулга баран ылыаҕын. Лариса Васильевнаттан үлэҕиттэн бу студеннар олохторунан олоробун диэтиҥ дии. Инньэ гынан улаханныгытын бириэмэҥ да хуоҕа буолу бэйэҕэр. Гынан баран дьэ иллэҥ кэмҥэр эн тугунан дьарыктанаҕын? Иллэҥ кэмнээххин дуо диэ? Оттон биһи учууталлар быһыытынан биир оттон алта күн үлэбит күнэ, биэс буотах алта күн. Оттон иллэҥ кэммэр бэйэм эмиэ тетэрим курдук харбыы хатыыбын, плаванияҕа сылдьабын, для себя, для здоровья, да, биир үлэм кэнниттэн тиэммин нагрузкабын устаргынан неделя иккитэ сылдьа сатыыбын. Те оннотон банникка сылдьарбын сөбүлүүбүн, парк эмиэ киһини наһаа тохтурбат да, кынньатар. То оннотон ол атаактан били этибин колледж дьалытыгар бартыгар хин биир студеннарын кытта тэбис тэҥэ сылдьаҕын, оннотон преподаватель быһыытынан чэтэми ыллаһаҕын, үҥкүүлэһэҕин, чэннэ ол колледж иһигэр оттон били фестиваллар иҥ буолааччылар, та били орто үөрэхтэр быстарыгар ол оннуттан үҥкүүгэ барбын диэххэ наада да. Вальс быйыл оттон бары вальс победы кыттыбыппыт, бу площадь уулуссаҕа да, на проспекте Ленина, ол именно эмиэ Наһаа үҥкүү буолбута дии. Наһаа үчүгэй буолбутан. Олох онон гынаннар кэпсээтилэр аҕай дии. Наһаа үчүгэй. Үчүгэй бэтэрээһин буолбута, барытын астымыппыт. Конечно, үөрэ-көтө олох алты вальсы туохха стадион Туймаада бараммыт, бары олох студеннарбытын кытта эмиэ онно бараммыт бэлэмнэнэстэхпит диэтин. Ол вальстырга то, конечно, уол наада буолла дии эмиэ. Онно уолаттар эмиэ биһи отделениебытыгар баалар, ол иһин хайыаххына уолтарын кытта тэбиис тэҥҥэ онно бараҥҥын эмиэ оттон вальстастахпыт тибээн эмиэ премьерганан диэбит курдук. Этэллэр ээ холобура сатабыллаах салайааччы дьонун кытары тэбистэн иһэдьэр диэн дии. Били аха төрөп оҕо-оҕо төрөппүт бэйэтэ холобур буоларын курдук онтон тэҥҥэ дьиһэххин наада буолар. Оттон курдук аха. Һин бир эн баар буоллаххына, эн били күрэхтэһэллэрин иин чэ көрөн кэллэххинэ даже оҕо наһаа үөрэр. Холобура миигин көрөллөр эбит, миигин тириһиргииллэр эбит диэн онно четтон оҕону били миэстэ биһи күрэхтэһэр буоллахта биһи оҕолорбут бары үксэ спортсменнар действующие, но күрэхтэһэн иин кэллэхтэринэ көссөҥҥүн иҥин аҕадалаатаххына иһин наһаа үөрэллэр билэр эбит иҥин дииллэр холобура да тон хин бир биһэ барта биллэ турар була дии ким хас ханна тохтаабыта диэн биһиэхэ тубарта бэлэм буолла дии аха бэт кыракалы ол курдук биһиги чемпиоммут аһын фольгатын ыллыбыт кини итиигэ туран үчүгэй байтык маннык хороска курдук буолуохтаах дии сыырбыт аха кырдык өссө уулла наһаа үчүгэй өҥнөнүөхтээх ону кэтэһэн турабыт бэт чугаһаата. Ону кытары тон утахпыт, компоппут эмиэ бэлэм буолла. Ото оргуйда бу яблоко буста, морковь буста, онно хата хаамай кислиный туга бу маны лаңын бартын блендердан кэбиһэҕин, очоҕуна бэйэтэ маты смякотью сок диэн буолар була дии. Үчүгэй буолла дии. Дьэ буолла булах дии. Утахпыт бэлэм буолла көрүҥүтү, кини сааскылыы. Диэххэ дии, өҥө наһаа үчүгэй буолла, морковун өҥө баар буолан та кини хайдах эрэ киһини көрдө көрө тута минньигэс буолара биллэр. Бу манытын итиилэм иһиэххэ сөп буолар. Дии, тымныы утах курдук иһиэххэ сөп уонна итиилии Онтон уонна Витаминин өр иҥэрэн. Аха, өр гыныкка ба өр маныкытын храни гыныкка баар булахына эмиэ как заготовка стерилизованный банкаларга закатывайдан кэбиһ. Кутан эмиэ ууран кэбиһиэххэ эбит. Та тыквалаах болон хөп, гвоздика биэххэтин хөп, таким хайдах өблүрүнэн. Оо, наачыгай буолла. Тебе ону итили иһиэхпит, ойорун кэтэстэхпитинэ өр буолара Та буолуо дии. күһүҥҥү туохти бу моркуоп элбэх кэмигэр. Дьэ эрэ барыта биһиэхэ бэлэм буолла, чөмпүйүөммүт аһылыгын дьэ хостуохха, көрүөххэ наһаа үчүгэйдик буспут, тоҕо үчүгэй. Дьэ эрэ Лариса Васильевна ылыахха. Хамай маннык ходургу, чэпчэки, баһарыга ужин буолла. Дии, бу час аҥаарын иһигэр ити салат уонна биллэн турар витаминнээх утахпыт эмиэ бэлэм буолла. Чэрэ уонуттан амсайарга диэммит куттуохха. Маны запеканка курдук. Так можно, да? Тохтум хоптум. Так, да? Аха, оттон хатанна дии санаатым. Оттон аха, бу гречка бэйэтэ түргэнник буһар, грудка бэйэтэ түргэнник буһар, оннуттан буспат диэн киһи тохтаабат. Куттаммата. Бэрт түргэн оннуттан хас биирдии хаһаайка, хас биирдии ыал дьиэтигэр баар бородууктанан бу барда. Таҕыста табылынна, оннуттан салааппытын дьэ Оннук аҥаарыгар куттуохха дии. Наһаа үчүгэй мидийдээх салаат. Эмиэ барыта бэлэм бордуктартан түргэнник оҥоһуллар. Белоктаах бу манатан спорт киһитэ барытын билэн ааҕан оҥорорум буолуо. Дьэ уонна ханна утахпытын. Дьэ уонна амсайабыт. Итиилии бу наһаа буруолу сылдьар тахсаатынан Приятно аппетита. Курсун бэйэтэ били суога түспүтэ эмиэ амтан биэрбит да үчүгэй баҕайы. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй буолбут уонна бэрт түргэнник буһартан киһи Кыдьык сөҕөр. Онно хайаан да онто көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ боруобалаан астанан көрүҥ. Асчыттар биэриигэ тахсар ырысыаптарынан астаан астыыр дьону биһиги эмиэ эфирбитигэр ыҥырыахпыт. Салааппыт туох таһара чэй буолбут. Компотум хайдах эбитий? Мин оҥорбутум табыллыбыт да. Та табыллыбыт. Бу эмиэ хатаммат диэн буолбат, эмиэ табыллар. Эмиэ ходургу, боростой. Оҕолоргутугар дегентен бу күһүҥҥү кэмҥэ бу напиток бу морс сок туһалаах болор була Оннука. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит көрбүккү курдук чаас аҥаарын иһигэр биһиги остуолбут аһынан толору буолла. Лариса Васильевна бүгүн кэлэн олдьутаабыккар махтанабын уонна түгэнинэн туһанаммын бу орто үөрэх үөрэнэ сылдьар оҕолору итиэннэ үөрэтэр уһуйааччылары преподавателлары эһигини бүгүн көрө олорор көрөөччүлэрбитин истинник эҕэрдэлиибин. Онуттан биһиэхэ кэлбит ыалдьыттар көрөөччүлэрбитигэр эмиэ бэйэлэрин тылларын этэллэр. Кинти көрөөччүлэр, бииргэ үлэлиир коллегаларым, студеннарым, 85 сылын орто үөрэх тэриллибит күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна бары чулу олоҕу тутуһун, сөптөөхтүк аһаан. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит чөл олоҕу тутуһан, эмтээх, амтаннаах аһынан аһаан диэммит этэн тураммыт. Минньигэстик аһаан!